o Clare Whitehouse i chi. Un o'r athrawon gwych yna, da ni'n hynod o ffodus o i cael nhw i ddod o Gymru i drilio amser yma. A da ni mor falch bod Clare gyda ni, nes da ni wedi bachu ddi am ail flwyddyn. Ac mae hi'n mynd i fod am I ail flwyddyn yma'n hyn gyda ni. A fyswn ni'n licio cadw am byth o dweud y gwir. Thank you! A'r ffordd fel hyn dwi ddim yn dweud. Gyda Clare, mae hwn yn dweud braf I ni. Ydy, mae'n lyflu'n dydy. A mae'n gynnes hefyd. Gyda Clare ddeithoch chi chydig bach mwy am y lle. Be ydych chi wedi dweud yn barod? Gallai dweud cymaint o hyn de. Capel Seion drws nesa, capel y sefydlwyd gan Glodfawyr oedd wedi. Nid dyma y man sefydlodd y Glodfawyr yn yr Andes. Roeddwn ni'n gweld hwnnw maes o law heddiw. Ond fe symudodd nifer ohonyn nhw wedyn I fyw I tre'r ysgall neu Esquel. Pawb yn dweud mae gair brodorol yw Esquel, ond os ydrychwch arno fe gair Cymraeg yw e. Yr wedi mynd yn E, achos dyn nhw'n gallu dweud E. Mae'r Esquel oedd yn ysgrifennu gyntaf E-S-E-G-E-L. Felly, dynwch chi'r E I ffwrdd awch chi a newidwch chi'r E, yr ail E am A, a'r L, neb yn gallu dweud dell yn y geithoedd yma. A chi'n gweld mae ysgall, tre'r ysgall. Oedd y cei ysgall fan hyn. A dyna'r enw roedd y brodorion ar y lle, oedd nhw'n dysgu'r enw yn y wladfa. Ta waith am hynny, fe symudon nhw I Esquel ac fe sefydlon nhw y capel hwn drws nesaf fan hyn, capel Seion. Ac defnyddiwyd y capel ar ôl iddo fe beidio gweithredu fel canolfan grefyddol fel petai am nifer o bwrpasau eraill. Fe fi'n cynnal TT yma. Ond erbyn hyn, da ni wedi cael ein ôl ac fe pan ddoth yr athrawes Gymraeg gyntaf yma, Hysl Charles Evans rai blynyddoedd yn ôl, canol y 90au, fe benderfynodd I bod angen canolfan ar gyfer dysgu Gymraeg, achos benthyca adeiladu oedden ni ar gyfer cynnal gwersi. Ac fe gynhaliodd I ymgyrch yma ac yng Nghymru I godi arian, ac oedd hi'n gwerthu brics yn yr Eisteddfodau, ddim ysach chi'n cofio. A mae yna nifer ohonoch chi falle wedi prynu brics. A'r brics hynny adeiladodd yr hyn sydd tu ôl i'r lle hwn. Hwn oedd y festri ynddi, ac yma'n hyn oedd y TT. Ac cymaint yna dwi'n mynd I ddweud, gewch chi weld yr hyn sydd wedi cael ei adeiladu ac fe Clare ddweud am y gwaith sydd yn cael ei wneud yma. Wel, dwi wedi syni faint o ddosbarthiadau os dwi'n cyfri nhw. Mae yna meithrin i'r plant bach. Mae yna grŵp plant. Mae yna grŵp olpan I bobl efo dim Cymraeg o gwbl. Mae yna ail flwyddyn o olpan, achos oherwydd y flwyddyn, dyn ni ddim yn gorffen y cwrs mewn i'r flwyddyn. A wedyn mae yna pellach, a mae yna grŵp gloiwi I rhai sy'n siarad. A hynny yn Esquel, yn Trefelyn, mae'r un peth, mae yna ddau grŵp meithrin yn Trefelyn. Iawn? So rhwng y ddau ganolfan, bas ni'n dweud bod gen ni rhyw gant o fyfyrwyr. A rwan mae'n dechrau dod I ddiwedd y flwyddyn, mae'n dechrau bod yn braf, dyn ni'n dechrau colli pobl fel sy'n digwydd yn Cymru. I ddechrau'r flwyddyn, oedd yna cant o bobl yn dod yma. A wedyn, dyn ni yn cael gwersi weithio yn y bore, weithio yn y pnawn. Dwi fel arfer yn dysgu o rhyw 2 yn y pnawn tan hanner diwyth. Dwi yma dydd Llun, dydd Mercher, dydd Gwener, a wedyn dwi'n mynd I Drefnwyd, dydd Mawrth a dydd Iau, so dwi'n rhannu'n amser rhwng y ddau ganolfan. A wedyn, wel, y peth gorau ydi gweld... Pwy sy'n di a hwnna? Y Gymdeithas Gymraeg yma. A wedyn, dyn ni'n yr Ysgol Gymraeg yn rhan o'r Gymdeithas. A mae'r plant bach yn dod i'r ysgol yma, dyn nhw'n mynd I ysgol Sbaeneg? Mae pob un yn mynd i'r ysgol gyffredin. Naill yn y bore neu'n pnawn, a wedyn maen nhw'n dewis dod yma. Os ydyn nhw eisiau dod yma, maen nhw'n dod yma oherwydd bod nhw eisiau. A dyna beth sy'n braf. Ar ôl bod yn Cymru, lle oedd pawb yna oherwydd bod rhaid iddyn nhw fod. Yma, os oes yna person yn nosbarth ni, maen nhw yna achos maen nhw eisiau bod. A dyna beth sy'n braf. Yna unrhyw gynhaliaeth iddyn nhw yn yr ysgolion? Yn Esquel na, yn Trefelyn dyn ni'n gweithio ar hwnna rwan, mae yna ysgol, ddim ysgol gerdd, ond ysgol dwyieithog, a mae nhw eisiau mwy flwyddyn nesaf. So dyn ni'n trio gweld os dyn ni'n gallu mynd I fewn I wneud mwy o bethau fel canu a dawnsio a actio efo nhw. Ond mae nhw yn gweld bod dysgu ail iaith yn rhywbeth da.
Fan hyn, dyn ni ddim waith wedi cael yr un fath o mater. Faint o blant sy'n dod i'r ysgol Gymraeg? Fan hyn, mae yna 15 yn y meithrin a rhyw 5 o rhai hun. Oherwydd problem amser, len yn bod nhw'n mynd i'r ysgol yn bore, wedyn maen nhw'n dod yna. Wyt ti'n byw fan hyn neu'n Trefilyn? Dwi'n byw fan hyn, ie. Pan welwch chi Drefelyn, penderfynwch chi pam o'n i eisiau bod fan hyn. Dyna chi na i wneud. Dych chi wedi sylwi, mae yna siop pizzas fan yna, siop dde, bar, siop Ifyn Ia, beth arall ar yr un stryd. Dych chi eisiau gweld o wedyn gofyn cwestiwn fel? Ie, diolch yn fawr ti. Wel ie. Byw! Wedi bod yma, dwi'n disgwyl chi. Pwy chi? Ie, so dyma'r llyfrgell a dyma'r adnoddau sydd wedi cael, rhan fwyaf wedi cael ei hel o Gymru ato ni fel anrhegion yna. A wedyn dyma lle mae'r dysgu'n mynd ymlaen, ond mae gen i drws yna ydy'r ganolfan, felly os oes yna ddau ddosbarth ymlaen, gan i ddefnyddio hwnna hefyd. Os gen ti bethau fel fideos a CDs Cymraeg? Oes, mae fideos yna i gyd wedi dod O ie, of course, ie. o Gymru. CDs, oes, mae pobl yn tapio pethau anfon nhw ato ni. Beth sy'n digwydd ydy mae pawb yn dod, o, CDs newydd, reit, beth sydd yma? A mae'n mynd, ynde? Achos dyna'r pwrpas ynde fel pobl yn dod o benthyg. A maen nhw yn ei benthyg i. Chi fath o'r llyfrgell i fi? Ie. Croeso i rywun benthyg. Ie, diolch. Sgwnnwch chi lyfrau graddio o ran iawn? O, ydyn, mae'n cyrsiau. Ie, mae'n cyrsiau. Hanner munud, no? Munud ydi munud, a eiliad ydi segwnd, Esquel. Go. A penalty. Sef Patagonia? Wel, maen nhw'n neud e. Dydych chi na neu? Na, di neud. Ni'n neud e. Dyma di yma. Yeah.